찬하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 Kuna ñawirisunchis Hebreos librota chunka t'aqapi chunka chijllayninpi chayta qhawarisunkuna. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Ajinamanta tukuy sacerdotesqa sayasqanmanta sapa p'unchay jaywanku imatachus ruwanankuta sapa kutitaq chay hina uywa wañuchisqallatapuni jaywanku. Manataq chaykunaqa jayk'aqpis atinkuchu runasta huchasmanta llimphuta llimphuchayta. Cristori uj kutillata wiñay kawsayninta huchayrayku jaywaytawan Diospaq pañanman tiyaykukorqa. Chaymanta pacha suyashan enemigosnin chakisnin uraman churasqa kanankukama. Kaykama ñawirisunchis? Ñuqa Bibliata ñawirispa askha kutita ñuqa kawtivakuni palabra chawpipi. P'enqay sunquyuq puriq kani huch'i kasaspa ñuqa manchay huchallikurqani. Pero Bibliata ñawirispa manchay mancharikurqani. Hebreos chunka t'aqapi chunka chijllayninpi. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata jaywasqa kasqanraykuni. Chiqatapuni mana ñuqanchis santoschu karqanchis qallariyninmantapacha huchallikusqanchis, saqra imasta ruwarqanchis, llullakurqanchis, mana allintachu, mana allin kawsaychu kapuwarqanchis. Chayrayku ñuqanchis maldecisqa kananchis karqa. Imatataq Bibliapi niwanchisri? Nin jaywasqa Jesucristo cuerponta uj kutillata wiñay kawsayta qunawanchispaq wiñaypaq. Imaniyta munan kay? Ñuqanchis t'unasqas maldecisqas kananchis karqa huchasninchisrayku. Hinapis ñuqanchispa chay castigo kanan karqa Jesús maldición hap'in ñuqanchis niqta payqa crucificasqa wañun. Haqay palabraqa hinallamanta kasan. Ajinamanta tukuy sacerdotes chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Diosqa Adanta Evata ruwarqa katariq rimayninta uyarispa Evaqa Diospa contranpi sayarirqa. Manchaytapuni paykuna huchallikusqanku saqra imasta ruwarqanku. Y chaymanta tukukuyninta kasa ñuqanchis t'unasqa kananchis karqa, maldecisqa kananchis karqa, hina kasarqanchis. Ñuqanchista salvanawanchispaq Dios Jesucristo churinta kachamurqa. Hebreos chunka t'aqapi chunka chijllayninpi imatataq niwanchis? Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Jesucristo cuerponqa jaywasqa uj kutillata wiñaypaq nin. Imarayku hina jaywarqa? Ñuqanchis huchallikunchis. Tukuy runas kay pachamanta maldecisqa kananku karqa. Jesucristo mayma hucha ruwarqachu, payqa uj kutillata jaywaykukuspa payniqta ñuqanchis santificasqas kanchis. Bibliata ñawirispas k'akutita, palabrata uyarispa santificasqa kasqanchistaña ñuqapis ñuqapaq mana kayta creeyatachu kani. Manchaytapuni kakita wak chaqrasmanta mikhuq kani, chantapis ñuqa manzanata mikhuq kani, y tukuraq kani askha huchasniy kasqanta. Ñuqaqa askha huchasniyuq karqani, huchasapa karqani, ñuqa niq kani mana ñuqa hanaq pachaman chayatisaqchu nispa. Pero Bibliapi imatataq niwanchis? Jesusqa crucificakusqa ñuqanchis niqta, ñuqanchisrayku. Ñuqanchistaq santificasqaña kanchis. Ñuqanchisqa santificasqaña kanchis. Hinachu kanmanri? Ñuqanchisqa huchasapas kanchis, saqra imasta ruwanchis, saqrasta ruwanchis, ch'awkiyanchis wak runasta, kayqa maldición kasan. Pero Bibliapi mana hinatachu nisan. Tukuy maldición ñuqanchispaq kanan karqa, Jesucristo ñuqanchis niqta hap'in. Qankuna chaypi creenkichischu? Huchasninchisrayku payqa crucificasqa wañun ñuqanchisrayku. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Ñuqanchis t'unasqa kananchis karqa, hinapis Señor Jesús ñuqanchis niqta wañun ichantapis hinamanta tukuy castigo huchamanta chaywan tukuchan. Ñuqanchisqa chaynaqta santificasqa kanchis. Tukuy cuerponta haywaspa ñuqanchis kunanqa santificacionta tarinchis. Askha kutita ñuqa Bibliata ñawirini huk kutita, 20 kutita, 30 kutita ñawirini, 40 kutita ñawirini. Bibliata ñawirispa allin huk kuti iskay kuti ñawirispa chaypiqa imachus nin Bibliapi chayllata riqsinchis, pero astawan ñawirinchis chayqa huchasninchismanta Bibliapi parlasan. Jesucristo, imaraykutaq pay wañun cruzpiri? Ah, payqa wañun, pay castiguta huchasninchista hap'ikuspa, payqa ñuqanchisrayku crucificasqa karqa. Nichus Jesús wañuman karqa crucificasqa, ñuqanchis chay hinata huchallikunchis, huchasraykutaq ñuqanchisqa maldicionta hap'inanchis karqa, chantapis t'unasqa kananchis karqa, chantapis Jesús crucificasqa wañun. Chay wañuytaq, chay wañuywan payqa ñuqanchis niqta muchurin. Hebreos chunka t'aqapi chunka chijllayninpi imaytataq niwanchis? Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Mana ñuqa ima allintapis ruwanichu santo kanaypaq, chaqa runa kanaypaqqa, pero kaypi ñawirispa kay chunka t'aqapi chunka chijllayninpi nin santificasqaña kasqanchista, huchamanta karunchasqaña kasqanchista. Mana ñuqa santochu kani, ñuqa askha kutita llullakuni, chantapis askha kutita huchasta ruwani, mana ñuqa santochu kani. Imaynamanta ñuqa santo kaymanri, ñuqaqa saqra kani, ch'illi kani. Chantapis Señorpa ñawpaqinpi manchay p'inqakuq kani, chantapis manchachikuq kani Señorpa ñawpaqinpi mañakuyta, orakuyta. Hinapis Señor Jesús payqa wañuspa huchasninchisrayku, huchasninchis payniqta chaypi pampachasqa kasan. Chayrayku ñuqanchis santificasqaña kanchis. Kayqa mana palabra uqsuq pastor uqsuparpatachu. Kay palabraqa Diospata. Señor Jesús wañun crucificasqa. Mana kanchu waq propuesto, payqa ñuqanchisrayku wañun. Jesús nich wañuman karqa crucificasqa. Tukuy ñuqanchis huchasrayku maldicionta hap'inanchis karqa, chantapis t'unasqa wiñaypaq kananchis karqa. Hinapis Jesusqa cruzpi wañuspa, imatataq nin kaypi? Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Chaypi payqa huchasninchisrayku cuerponta haywaspa, payqa huchasninchista pampachan, chayrayku ñuqanchis santificasqa kanchis. Ñuqanchisqa mana ñuqanchisqa huchallikunchis, mana ñuqanchis mana huchallikunichu nisunmanchu, mana suwanichu, mana yatisunmanchu, ñuqanchisqa suwakurqanchis. Ñuqanchisqa mana santificacionta tarinchischu, mana huchallikusqanchisrayku, mana chayqa ñuqanchis huchallikunchis, chay huchasrayku ñuqanchis t'unasqa kananchis karqa wiñayninpaq wiñaypaq. Dios chay hina munakuwasqanchis, Dios mana atinchu Runasta qhawayta, runas t'unasqa kasqanta, maldición hap'isqanta. Payqa p'achallikun aycha runa aychapi kay pachaman hinata hamuspa, payqa huchasninchista pampachananpaq hamun. Mana kanchu nimaynamanta huchasninchista pampachananchispaq. Pipis kachun wañunan karqa huchasraykuqa. Señor Jesús chay voluntad, Diospa voluntadninpi, Diospa munayninpi payqa cuerponta aychanta haywarqa ofrendata hina. Señor Jesús orasarqa Getsemani montepi. Payqa mañakusarqa kay copata ñuqamanta pasarpayachu, mana munayniyman hinachu, mana chayqa Señorpa munayniyman hina kachun nispa. Payqa mañakusarqa. Payqa chiqatapuni mana wañuy munarqachu, cruzpi yacharqa chaypi ñak'arispa wañunanta, ayqiy munarqa, hinapis Dios mana chayta munarqachu. Señor Jesuspaq wañuyninwan hap'ispa payqa kay castigota tukuy runaspata payqa munarqa tukuy runas kay pachamanta salvakunankuta. Chanta Señor Jesús wañun cruzpi crucificasqa. Ñuqa niyta munaykichisman qankunaman. Señor Jesuspaq wañuynenqa kanman mana importante manatach qankuna t'ukurinki chayqa chiqatapuni Señor Jesuspaq wañuynenqa qhawanan tiyan huchasninchiswan. Y chay huchasrayku Señor Jesús wañun crucificasqa chantapis hinata ñuqanchis kawsariyatinchis huchamanta. Getsemanipi Señor mañakusarqa Señorpa ñawpaqinpi. Ah, tatay, kay copa pasarpayachun karunchakuchun ñuqamanta atinki chayqa nispa. Hinapis mana munayniyman hinachu kachun, mana chayqa tataypa munayniyman hina kachun nispa nillarqataq. Runasta kay pachamanta huchamanta salvananpaq Jesús yacharqa pay ñak'arinanta cruzpi, pero hinapis payqa saqirqa hina pasananta. Kunan ñuqanchis kusiywan ñuqanchis culto kapuwanchis. Señorta alabay atinanchisqa uj razón tiyan. Señor Jesuspa cruznin kasan. Nichus wañuman karqa crucificasqa huchasninchisrayku, ñuqanchisqa t'unasqa kananchis karqa, chayta hap'inanchis karqa, maldecisqa kananchis karqa, wañuchisqa kananchis karqa. Ah, Señor, kay copa ñuqamanta pasapayanman chayqa allin kanman nispa payqa mañakusarqa. Niraj crucificasqa kasaspa payqa tukurerqa crucificasqa kananta. Payqa mañakurqa tukuy sunqunwan Señormanta, tukuy sunqunwan orakurqa. Payqa uj palabrallata nirqa. Hinapis mana munayniyman hinachu kachun, mana chayqa munayniykiman hina kachun nispa. Chanta Dios ñuqanchista salvanawanchispaq, huchamanta urqhunawanchispaq tukuy hucha runasmanta Jesusman yaykurqa. Ñuqanchis niqta Jesús wañunan karqa crucificasqa kaspa. Askha phanista payqa warkhusqa kasarqa cruzpi. Jesús muchurerqa, payqa yacharqa Diospa voluntadnin kasqanta. Chanta payqa nin tukusqaña nispa, chayqa wiñaypaq payqa wañupurqa. Hinamanta payqa wañurqa. Kayqa uj dibujo kasan Señor huchasninchis tukuy niqta tukuy ñuqanchisrayku payqa wañun, pero tiyan uj razón ñuqanchis sumalli phirispa kawsayta kapunawanchis chayqa Señorpa Jesús, Señor Jesuspa llawarnin niqta kasan. Señor crucificasqa kaspa tukuy huchasninchista llimphuchan, tukuy qankuna kaypi kasankichis, ñuqanchispis llimphus kanchis Diospa ñawusninpiqa. Chayqatapuni ñuqanchis huchallikunchis, hinapis Dios niwanchis chayqan runas kasqanchista. Dios niwanchis santos kasqanchista, Dios nin mana huchasninchis kasqanta. Imarayku? Tukuy huchas ñuqanchispaq karqa. Jesús chayta hap'ispa wañun. Wañuspa cruzpi payqa ashkha phanista chaypi warkhusqa kasarqa, hinamanta chanta payqa wañupurqa. Tatay, imaraykutaq saqirawankiri? Chaypi tukusqaña junt'asqaña nispa nerqa, paycharayku atiy aterqa, hinamanta salvacionta payqa chayachimurqa. Jesuspaq wañuynenqa payqa wañu tukuy ñuqanchispaq huchasninchisrayku, y chay huchasraykuta tukuy qankuna payqa crucificasqa wañurqa. Tukuy castigo huchasmanta ñuqanchista hap'inanchis karqa, Jesús ñuqanchisnejta hap'in. Tukusqaña nispa. Payqa tukuy voluntadninta Diospata consumispa. Tukuy castigo huchasnejta ñuqanchis kana karqa, pero pay ñuqanchisnejta hap'in. Yawarinta t'aqaspa, chay qhisqa coronata churaykukuspa, crucificasqa kaspa, atipaspa ñak'ariykunata, mana aguantay atispa, qhaparispa. Chanta nin tukusqaña nispa. Y yawarinta t'akaspa, payqa umanta apaqarqa, hina wañupurqa. Cruzpi yawarqa huchamanta t'aqachiwanchis. Señor Jesuspaq yawarninqa cruzpi chay yawarqa tukuy huchasninchista pampachan. Chay cruzpi yawarqa saqewanchis santusta. Chay yawar cruzmanta mayllan huchasniyta y tukuy qankunaqta huchasniykitapis mayllallantaq. Chaymanta hawapi mana kanchu ima castigupis hap'inapaqqa. Jesús yawarninta t'aqaspa hinata wañun. Chanta Dios kawsarimusqa, Dios Jesusta kawsarichimurqa, chay tukuy chay discipulospa ñawpaqesninpi qhawakusharqa. Hinamanta tukuy obra pay ruwanan karqa chayta tukucharqa. Payqa hanaq pachaman wicharispa kunan ñuqa kuraqña kani, ima p'unchaychus wañupusaq nispa payqa t'ukurin. Hanaq pachaman rispa qankunanaqta ñuqa kaypi kasani nerqa huchanchikanta, ñuqa wañunay karqa, maldicisqa kanay karqa, t'unasqa kanay karqa, qanqa crucificasqa kasanki ñuqanejta. Chay yawar cruzpi llimphuchawan tukuy huchasniymanta. Aleluya. Diosta alabanchis. Hebreos chunka t'aqapi chunka chillanipi imaynatataq niwanchisri? Chay munayniman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Jesucristoman haywaspa cuerponta huk kutillata wiñaypaq ñuqanchis santificasqa kanchis. Tataypaq amigonqa paypata karqa huk librería escuela ñawpaqinpi. P'unchaytaq tukuy cuadernos chaypi kasarqa, kunanqa apaykachani tatay cuadernota necesitani nispa. Tataytaq niwarqa, runa masiypaman riy chaymanta hukta mañay nispa, ñuqataq chayman rini, imayna kasanki nispa ñuqana paykurirqani. Tatay niwan ñuqa qanta mañasunayta huk cuadernota nispa nirqani. Payqa 15 cuadernosta apamurqa chimpayniyman. Kayqa phisqa chunkamanta, kayta pachaqmanta, kayta pachaq phisqa chunka phisqayuqninmanta. Ñuqataq aqllani pachaq kaqta. Ñuqataq nirqani gracias nispa hina lluqsirqani chanta. Chantari payqa niwarqa imanaystanki chayqa amiguyta mañay nispa. Sapa kuti ñuqa kayta niq kani kayqa hayk'ataq hayk'aqta nispa niwaq apay kayta nispa niwaq ñuqataq apallaq kani. Imarayku hina ruwaq kaniri? Tatayqa chanta chay runa masinwan tinkuspa cuaderno apamunichu pagasunki nispa. Payqa lapista apamunichu pagasunki hayk'ataqri nispa. Tataytaq yupaq qullqitaqa yupaspa quq qullqitaqa. Chanta rillaqpuni kani wasiyman tataypaq sutinta waturiq kani chayqa apay apay niwaq. Chay chhika lapicesta apamuni cuadernosta apamuni ni hayk'aq paganichu hinapis. Manchaytapuni tatayqa runa masinwan mikhuq chantapis niq waway chayamun nispa. Chanta runa masinqa chay papelesman hina kayta kayta apasaq nispa. Hayk'ataq kanmanri tukuy chay urqhusqay kay chhika nispa payqa nin tataytaq qullqita yupaykuspa haywarqa. Ñuqa chay chhika cuadernosta lapicesta apamuni ni hayk'aq paganichu. Imaraykuchus tatayqa apamuq tukuy chayta. Payqa ukyaq alcoholtapis runa masinwan wakin kuti mikhuq mikhunatapis chay sapa kuti hina kaqtin imata ruwaq waway imata apanri? Tataytaq pagapuwaq ñuqaray ñuqanaqta ñuqapaq. Chay runa masinqa tataypaq runa masinqa librerian karqa escuela ñawpaqinpi huchasninta pampachanapaq chay ratumantapacha ñuqa yachaqarqani. Allin nichus ñuqa cuaderno pagan chay imatataq apamuymanri? Ninawanku karqa suwas kasqankuta hinapis tatayqa niq hayk'ata apan hayk'ata apanri hayk'atataq pagasunki hayk'ataq hayk'atataq pagasunan tiyan nispa. Hinata nirqani pero chay mamaypaq runa masinman chaymanqa mana hayk'aq negawarqachu kayqa 50 kayqa 15 kaytaq 20 nispa sapa kuti 15 imastapuni haywawaq chantataq ñuqa akllaq kani. Chanta ch'isiyayninpi payqa tatayman hamuspa qhawachiq. Kayta uyariq kayku t'ukuriq kayku kaypi kayta qhawarispa. Ñuqanchisqa huchallikunchis. Jesús tukuy imata ruwan ñuqanchisrayku. Mana ima problemapis kanchu, amapis pagachuchu, Jesús pagan tatay tukuy imata pagan ñuqanata. Qankuna kayta entiendenkichischu tataymanta kikillanta kasan. Señorqa pay encargakun tukuy huchasmanta ñuqanchispata. Mana ñuqaqa nisanichu mana huchallikusqayta, mana nisanichu ñuqaqa allin runa kasqayta, askha kutita ñuqa huchallikuni. Hinapis tatay hina nin runa masinta hayk'achus wawayman kasan nispa hinata payqa pagaq tukuy imata may imapis paganapaq karqañachu cuentaynaqtaqa. Tatay wañupunña ashkha tiempituña. 70 watayuq kasaspa payqa wañupurqa. Niraq tatay wañupusaqtin ñuqa huchasniymanta huchasniyta pampachani. Tatayqa campopi hermanuywan tiyakuq. Chantapis Runa masiy Japonman rinan karqa, chantapis pay niwarqa, ah, ñuqa Japonpi kasajtiy, qanqa tatanchista qhawawajchu, nispa. Ari, ari, ñuqa payta qhawasaj, nerqani. Ñuqa kay tiempopi Daegupi kasarqani, chay juch'i habitación karqa wasiypi, chaypi tatay kasarqa. Uj p'unchayri tatay ñuqata wajyamuwan. Ñuqataq tataywan khuska rini, tataypaqpas rini warmiwan khuska, pay unqusqa kasarqa, chanta hinallamanta payqa chukuykamurqa, hinamanta payqa lanzarqa ashkha llawarta. Chayta qhawaspa manchayta ñuqa waqarqani, warmiypis manchay waqarqa. Tukuy imata, chay tukuy llawarta picharqayku. Tatay, allinchu kasanki? Nispa nini. Ari, allin kasani, nispa payqa nerqa. Imataq kan tataywan ñuqawanri? Ñuqa payta nini Jesuspi creenanpaq, pero uj razón tiyan, imaraykutaq pay Diospi ma creey atinchu? Payqa qhawarin allinmanta runa masisninta. Payqa ujyan machan runa masisninwan. Tatayta mana Jesuspi creey atinchu. Ñuqa tatayta qhawasajtiy, wawqiy Japonpi kasajtin. Payqa lanzayta ruhayta qallarerqa. Payqa winkusqa kasarqa, winkusqa kasqanmanta payqa sayarerqa y warmiytaq tukuy chayta picharqa. Chay ratopi tataypaq sunqunqa cambiayta qallarerqa. Niraq chay kasajtin, ñuqaykunaq kayku payta Jesuspi creenapaq, payqa ari ari nej. Pero payqa runa masninta sumaqmanta qhawarej. Mana payqa hayk'aq llakichinanchu karqa runa masnintaqa. Chay runa masninqa manchayta machaj kanku, hinata payqa machaj amigosninwan. Chayqatapuni payqa runa masisninrayku ujyaj, pero llawara ruhasqanmanta payqa puñusarqa y sayariqtinri sunqun ukhupi imatataq nerqa pay? Qayna hamuni allamanta Daegumanta kaykama. Manchayta gracias quni Diosman kayniqta. Nichu qankuna ñuqapaq orapuwankichisman, nispa nerqa. Tataypaq sunqunqa cambiarpayasqa. Payqa llawarta ruhaspa, payqa qhawayaterqa wañuynin qallaykusqantaña. Ñawpaqta mahinachu pay karqa. Payqa sumaqmanta runa masinta qhawariq kawsayta qhawarispa. Allin kay pastor kashan familianchista predicay atinchis. Salvación hap'itawan payqa manchayta cambiarqa. Kusisqa kasarqa. Y uj p'unchaykunasmantawan payqa wañupun. Manchayta ñuqa gracias a Diosman quni tatayman salvación qusqanrayku. Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan mayqanta kay kasari. Jesús wañun tukuy runaspaq huchasninrayku. Mana yachaspa uqa mayk'as wañunanta infiernoman risan. Pero Bibliapi imatataq nisawanchisri? Hebreos chunka t'aqapi chunka chillayninpi nin. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata haywasqa kasqanrayku. Imaynatataq kaypi nin? Ñuqanchis huchallikurqanchis, ñuqanchisqa maldicisqa kananchis karqa. Hinapis Jesús ñuqanchis niqta crucificasqa wañun. Chay ratopi tukuy huchasninchis pampachasqa kashannin. Hebreos chunka t'aqapi chunka chillanipi imaynatataq nin? Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Cristoq cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Ñuqanchisqa huchasapas kanchis, huchasta ruwanchis, pero ñuqanchisqa maldicisqa kananchis karqa. Chantapis Jesús cruzpi wañaspa payqa maldicionta hap'irqa. Chay ratupi tukuy huchaninchis pampachasqaña karqa. Ñuqanchisri, ñuqanchispata askha huchas karqa. Señor Jesuspa yawarninta huchaninchisqa mayllasqa llimphuchasqa kasan. Huchaninchisqa mayllasqaña llimphuchasqaña kashan. Kayqa sunqunchis kasan. Ñuqanchisqa kaypi creenanchis tiyan. Jesús imaraykutaq wañurqari? Imarayku wañun? Bibliapi niwanchis. Jesús wañun imaraykutaq ñuqanchisrayku huchasninchisrayta payqa wañun. Castiguta hap'ispa huchasrayku. Kayqa sumaqmantapuni lluqsin chiqapunchari. Jesús wañun huchasninchis lugarpi payqa yawarninta t'aqaspa Hebreos chunka t'aqapi chunka ch'illanipi nin. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Cristoq cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Tukuy ñawirisunchis khuska. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Ari. Ari, runa mas kay castiguta qankuna hap'inaykichis karqa. Jesús crucificasqa kaspa payqa castiguta hap'irqa ñuqanchisnirqa. Amén. Ñuqa apamuni uj cuadernota pachaj woneswan chay runa masin tataypataqa wasiman rispa watun achaqapunichu waway uj cuaderno rantisqan nispa. Hayk'atataq pagasunan tiyanri waway nispa watuykachisarqa. Chaypi pay qillqasqa amigunpaq sutinta, wawayki kayta haqayta apan chayqa $100 cuesta nispa. Chayrayku haqay qullqiqa kayqa preciosino kashan tukuy huchallikusqaymanta. Mayk'atapis ñuqa mañani payqa quwan. Hinata ruwaspa ñuqa askha cuadernosta apamuni kapis mana hayk'aq ñuqa chay cuadernosta pagarqanichu. Kikillantaq tukuy huchas ñuqanchispaq kanan karqa, pero Señor Jesús chay huchasrayku payqa sut'isqa wañun. Tukuy huchas ñuqanchispata hinamanta tukukapun. Amén. Amén. Hinamanta chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Imatataq niy munan Jesucristo cuerpon haywasqanri? Aniyta munan payqa wañun cruz patapi. Ñuqanchisrayku. Jesucristoqa mana cruzpi wañunanchu karqa, pero ñuqanchisnata payqa cruzpi wañun. Y tukuy castigos kay huchas ñuqanchispaq kanan karqa pay hap'in. Amén. Amén. Y chaypi tukuy ima tukukapun. Cuadernostapis apamuaychis. Manaña ñuqa manuyuqchu kani tatay tukuy chaymanta pagan. Ñuqanchispis kikillantataq huchallikunchis, pero manaña huchasapachu kanchis. Jesús castiguta hap'i ñuqanchisrayku ñuqanchisnejta. Llimphuchan tukuy huchata qankunata ni uj t'unallatapis huchata saqinchu. Ñuqawan khuska niychis. Chunka chijllaypi. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Tukuy huchasninchis huk kutillata. Amén. Ñuqanchisqa huchallikunchis. Librería chay tataypaq amigunpaq libreriaman rispa ñuqa cuadernota mañakamuq kani, pero tukuy chaymanta mana ñuqa manuyuq karqanichu, mana chayqa tukuy chayta pagaq. Kikillantataq Jesuspis huchasninchisrayku huchasninchista tukuyta pampachan. Jesusqa mana huchasapachu karqa, pero payqa castigota hap'i ñuqanchispaq kanan karqa, hinamanta payqa crucificasqa kashan. Chay ratupi tukuy huchasninchis mayllasqa kashan, chay ratumantapacha. Wakin runasqa hamunku iglesiaman nisanku, Señor huchasapa kani, huchasapa kani nispa, mayk'atachus paykuna llakipi kasarqanku. Pero ñuqa wañuni huchasniykirayku, ñuqa cruzpi wañuni, amaña nichu huchayuq kasqaykita, huchasniykiqa mayllasqaña, imaraykutaq qan huchasapa kani nisankiri? Ñuqanchis mana yachaspa t'ukuriq kanchis huchasapa kasqanchista, hinachari? Kunapis kikillantataqchu qankuna t'ukurinkichis? Ari, manaña huchasninchis kanchu. Imaynamanta huchasninchis mayllasqa kashanri? Imaynamanta huchasniykichis mayllasqa kashanri? Ari, Jesús wañun cruzpi, hinamanta tukuy castigota huchasninchisrayku payqa hap'in. Amén. Cuadernosta mañakuq kani kanpis, pero mana ñuqapata manuy kanchu chayrayku tatay tukuy chaymanta pagaq. Askha kutita ñuqa cuadernosta apamuni, librosta apamuni, lapicesta apamuni, mana hayk'apa kanichu tatay chaymanta pagaq. Tukuy huchas ñuqanchis ruwasqanchis Jesús kunan payqa crucificasqa kasan. Jesusqa mana crucificasqachu huchasninraykuqa, paypata mana huchasnin karqachu. Imaraykutaq pay wañunri? Huchasninchisrayku payqa wañun. Chaypi tukuy huchasninchis pampachasqa kasan. Creenkichischu chaypi? Chaypi creenkichischu? Ñuqanchisqa chaypi creenchis. Jesús crucificasqa wañuspa tukuy castigo huchasninchisrayku ñuqanchispaq kana karqa, pay ñuqanchisnaqta hap'in. Nichus Jesús wañuman karqa, pero hinapis payqa wañun. Huchasninchisqa tukukapun wiñaypaq. Amén. Chayrayku tiyan huk takiy hinata nin. Mana ñuqanchis redenciota hap'inchischu ni qorita ni qullqita hina chayqa chinkarin. Tata Dios llawarinata ñuqanchis redencionta taripanchis. Amén. Chayrayku huchasninchis pampachasqaña kasan. Señor Jesucristo llawarnin niqllata ñuqanchispata huchasninchisqa pampachasqa kasan. Señor wañun llawarninta t'aqaspa sapa uqankuna niqta. Tukuy huchasqankunaqta mayllasqa kasan astawan yuraq rit'imantapis kunanqa. Kunanqa santosña kankichis. Pero ñuqaypata askha huchay tiyan, askha kutita huchallikuni, ari huchallikunchis. Señor Jesusqa wañun llawarninta t'aqaspa huchasninchisrayku. Tukuy juchasninchistaq jinamanta pampachasqa kasan. Amén. Qankuna creenkichischu Señor Jesús mayllasqanta juchasniykichista? Ñuqanchis kayta haqayta ruwanchis, juchallikunchis. Juchasapaschu kanchis? Imaraykutaq mana juchasninchis kanñachu? Ari, Señor Jesusqa q'ipirikun ñuqanchis niqta, aleluya, Señorta alabanchis. Askha pachiquyki, Señor. Askha gracias da qoyki, Señor. Manchayta payqa ñak'arin cruzpi warkhusqa kaspa manchayta payqa muchurerqa. Chayrayku ñuqanchis payrayku hanaq pachaman riy atinchis. Payrayku juchasninchis pampachasqa kasan. Ñuqanchisqa chay Señor Jesuspi creenchis. Kay kawsaypi kawsasaspa wakin kuti ñuqanchis juchallikunchis mana munaspalla. Wakin kutipis ñuqanchis juchallikunchis watiqmanta. Chantapis hinata ñuqanchisqa takakusanchis sunqunchista juchay kan nispa. Pero chay juchastaqa Jesús cruzpi wañuspa pampachaña. Tukuy juchasqankunata pampachasqaña kasan. Hinata Bibliapi niwanchis. Mana ñuqanchisqa imatapis ruwanchischu juchallikushallanchispuni watiqmanta. Pero hinapis Jesusqa wiñay kawsayta quwanchis, wiñaypaq juchasninchista pampachan. Amén. Wiñay kawsayta quwanchis. Chantapis hinamanta juchasninchista pampachan. Señor Jesuspaq llawariniqta juchasninchisqa pampachasqaña kashan. Mana ñuqanchisqa ni qorita ni qullqita hina chay redenciontaqa tarinchischu. Kacharichiwanchis, chay yawar kacharichiwanchis, Diospaq churin Cordero hina hamuspa paynaqta ñuqanchis huchamanta kacharichisqa kanchik. Redención nisuman. Señor Jesusqa kacharichiwanchis huchamanta. Paywan khuska kaspa, aleluya, khuska takirisun. Yawarninejta ñuqanchis taripanchis huchanis pampachasqa kananta. Tukuy takirisunchis kay takiyta uktawan. Tukuy imata sunqumanta saqispa hinata allin kaspa takirinchis. Yawarninejta ñuqanchis taripanchis redencionta. Ñuqaqa kacharisqaña kani, huchamanta kacharisqaña kanchis. Señor Jesusqa kacharichiwan. Aleluya. Khuska paywan ñuqanchis takirisunchis. Huchasninchiktaj hinamanta pampachasqa kasan wiñaypaq. Mana ñuqanchis imatapis ruwanchischu. Glorificaychis Diosta. Gracias taqoychis Jesusman. Huchallikurqanchis. Hinapis Jesús tukuy huchasmanta payqa pagarpayan. Chayrayku payrayku ñuqanchis hanaq pachaman risun. Amén. Kunan ashkhas riqsinkuchu Bibliata. Chantapis ninku huchasapa kasqankuta. Wakin kuti runas tiyan paykuna manchachikunku infierno ukhuman riyta. Ama manchachikuychischu qankunaqa. Señor Jesusqa crucificasqa kaspa payqa hap'in tukuy castiguta hucharayku ñuqanchispaq chay karqa. Hinamanta payqa mayllawanchis astawan yuraqta rit'imantapis saqiwanchis. Chayrayku alabanchis Diosta. Kunan orasunchis. Tata Dios, qampa ñawpaqaykipi graciasta qoyku. Ñuqayku T'unasqa kanayku karqa, pero Jesús ñuqaykuman hamun. Pay tukuy castiguta hap'in huchasrayku, tukuy huchasniykutaq mayllasqa kasan graciasta quyku chayrayku. Kay horapi graciasta quyku Señorman pay crucificasqa wañu ñuqaykunejta, ñak'arispa payqa muchurispa cruzpi, payqa castiguta hap'in tukuy castiguta ñuqaykumanta, hinamanta huchasniyku llimphuchasqa kasan, mayllasqa kasan. Kay hallp'api askha risanku iglesiaman paykuna nishallankupuni huchasapa kasqankuta, ñuqaykuqa niyku manaña huchayku kasqanta. Señor Jesús pampachan huchasniykuta. Señor huchasniykuta pampachan, chayrayku graciasta quyku. Chay Señor k'acha kawsayta, bendecisqa kawsayta kay kapunawaykuta munayku. Chayrayku alabayku Señor, graciasta quyku, glorificayku qanta. Orayku Señor Jesuspaj sutinpi. Amén. Ashkha pachi quykichis.